10 000 тенкӗ. Шӑпах ҫавӑн чухлӗ Шупашкарти Шевченко урамӗнчи общежитире тухнӑ пушара пула шар курнӑ хваттер хуҫисене тӳлеҫҫӗ. Хальлӗхе компенсаци 109 ҫын илнӗ. Тепӗр 31 документ ӗҫре. Виҫҫӗшӗнче ҫитменлӗхсене тӳрлетеҫҫӗ. Кун пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин пӗлтернӗ. Аса илтеретпӗр, пушар кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫуртра юсав пырать. Хваттерӗсене хуҫисем япалисене илме ҫеҫ кӗрееҫҫӗ. Пурӑнма вара кам ӑҫта пултарать. Хӑшӗ-пӗри тӑванӗсем патӗнче, теприсем хваттер тара илнӗ. Камӑн ун пек май ҫук, вӗсене граждан урамӗнчи пӗр общежити сӗннӗ. Анчах та унта йӗрке ҫук теҫҫӗ. Ҫакӑ тӗрӗсех-ши тата ҫурт-йӗрсӗр юлнӑ ҫынсен ӑҫта кайса кӗмелле? Ҫакӑн пирки пирӗн сюжетра. Граждан урамӗнчи 54-мӗш ҫуртӑн иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш корпусӗсем ытти общежитирен нимпех те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Кашни хутра апат пӗҫермелли пӳлӗмсем, унта икӗ плита, сӗтелсем, савӑт-сапа ҫумалли вырӑн, сивӗ тата ӑшӑ шыв юхать. Анчах та ҫӑвӑнмалли пӳлӗм аялти хутра вырнаҫнӑ тата вӑл ҫуртра пӗрре ҫеҫ. Кунта вӑхӑтлӑх куҫас текенсене малтанах пурӑнмалли майсемпе паллаштараҫҫӗ. Пурнӑҫра тӗрлӗ проблемӑсене пулнӑ пирки ӗнтӗ ҫакӑнта пурӑнма пуҫланӑ. Маларах кунта пурӑнма пуҫличчен вӗсен килсе пӑхма, суйлама май пур. Вӗсем суйласа илнӗ пӳлӗме вӗсене кайран уйӑрса параҫҫӗ район администрацийӗн постановленийӗпе килӗшӳллӗн. 11 уйӑхлӑха. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ ку корпуссенче ӑшӑ, шыв пур, пӑхса хӑварнӑ кухня пӳлӗмӗсем, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем. Харпӑр хӑй пурлӑхӗпе пурӑнма килмелле кунта. Интернетри ӳкерчӗксем, паллах, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курнинчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт-йӗр фондӗнчи вӑхӑтлӑх пурӑнмалли лаптӑксен йышӗнче аваннисем те, япӑхраххисем те пур. Инкек тӳснисене начаррисене сӗнмеҫҫӗ. Вӗсене йӗркене кӗртес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх ҫурт-йӗрте, паллах, сӗтел-пукан та ҫук. Ку ыйтӑва ҫынсен хӑйсен татса памалла. Пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫурт-йӗрсӗр юлнӑ ҫынсем коопераци институчӗн общежитине суйланӑ. Пӳлӗмсене тасатса тирпейлеме волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх адреспа шар курнисем пуш уйӑхӗн варриччен ҫеҫ пурӑнӗҫ. Маларах ака уйӑхӗччен тесе палӑртнӑ пулнӑ. Денис Пирин пӗлтернӗ тӑрӑх, пушарта юрӑхсӑра тухнӑ ҫурта мӗнле юсассине палӑртнӑ. Подрядчиксем ӗҫе пикеннӗ те ӗнтӗ. Унта сиенленнӗ электричество пралукӗсене, ҫуннӑ чӳречесене тата урайсене улӑштараҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе икӗ уйӑхра вӗҫлеме палӑртнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫынсем хӑйсен хваттерӗсене таврӑнма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Данилова, Виктор Степанов.